E lelei, e lelei, e lelei le Alii. E lelei, e lelei le Alii, e lelei, e lelei, e lelei le Alii. Soifua manuia i lenei itula o le afiafi. Faatalofa atu ia Fuatino lea ua talamalae i luga o le tatou YouTube. Ia, Amelia Faamoana, ia, ma le mamalu o le atunuu lea ua faatasi mai. Ia, o le susuga ia Leonia, Leonia Nouata, la e mafuta mai Brisbane, o Rosa Sefulu, ia, soifua manuia, o Fred Niutili, faafetai faatasi mai, le susuga ia Akenesi Heleta, ia po o Heleta, ia, o Telese Paese, Falevalu Natapu, o Fiona, faafetai, faatasi mai, ia, o Matalofa Mataiuta, Matalofa Mataiuta, Falaniko Iosefa, ia, o le susuga ia Aumau Kiva, Fanuu Manogi Aulelei, ioe, ia, o Evo Lave, o Tila Lauano, Telese Paese, Petelo Gabriel, Soifua Manuia, Lotomua, ia, faafetai lava, Lealofi Laulu, ia, o Berenice Fomai, ioe. Na o ʻakia atu lava le tatou masini ae lau loa ma le tatou lisi o le lisi o tupe. Faafetai le faatasi mai, ia, o Sia Fia Fiteo, Sia Fia Fiteo, ia, o le mamalu o si o tatou atunuu lea ua i luga o le tatou YouTube. Se i siaki atu le tatou Facebook po o lelei le tatou fesootaiga. Oi, oi, sole ka fiola e. Faamanuia le aso fanau o si ou tuafine matua, ia Misa Mati Lepule. Ioe, lea na faamanuia mai le vaiaso lea na tea nei. Ia, ua lava a le tele o faamanuiaga na e molimoli faatasi atu ai lo matou, o matou moomooga alofa, ia manuia tele le atoaga o le 70 ona tupu. 70, faasao mai te i ua sese au. Ae pei lava o le tulaga lena ua i ai. Ia, maua nisi tausaga se tele aua le tautuaina, ia, o aiga e le gata i Samoa nei, ia, a o le sailiga o manuia o aiga i atunuu o lo o aumau ai. Faafetai foi i lo outou sao taua aemaise oe le tina, ia, e le gata i si ou aiga, ia, o si a tatou Vaega Faaupufai, ia, ma le tele o tagata o lo o e agalelei i ai, ia, ma outou uma o lo o i atunuu mamao, e ka fiola e, e ese le matautia o lo outou alofa. Ioe, ia, ae manuia tele, ia, le aso soifua foi o le tuafine, ia, matua. Aua a tau au e Mati, o si ona baby brother. Ia, lea la ua taua ia si ou tuafine foi ia Misa, ia, e pei e faapena ia lenei soifuaga ua tatou i ai. Manuia tele lua soifua Mati. Ia, Veronica, lea ua see faatasi mai ma le sao Tomasi i le laina pito i luma. Mapuola Noa, lea ua faatasi mai, Robati Robertson, Faaiuga Kia. Ia, o le susuga ia Moemaauga, Manatu Lelei, mafuta mai lenei taimi o le afiafi, Mei Avito lea ua faatulaga mai le laina lona valu pito i uta, Filipina Willie, ia, lea ua faatasi mai foi lenei Susi Atonio, ia, ae le gata i lea, o Aiva Makues, Kolotita Suesue, Carol Mulitalo, Litia Vito, o Martha Finaua, Soifua Manuia, Sefoima, Sepoima Pesaleli, Ia, la e mafuta mai Hawaii. O le a foi le faatalofa Hawaii? Aloha, ia, mai o i Waikiki, ia, Mama Tasiaana. Mama Tasiaana Toleafoa, soifua manuia. Tupai Tavita Sopo, ia, lea ua faatasi mai, Aumau Faletuai, Le Vaai Tetia, soifua manuia le mafuta mai Wellingtone. Tali Savainaea, Uati Saena, soifua manuia. Ia, o Suluama Faalilo Asiu, ia, o le susuga ia Toaiga o Tumua, Pua Taisali, ia, lea ua faatasi mai, faafetai le faatasi mai. Makerita Savealii, ia, o le Sa Amatagalafi, Malo Fou Tuna, Margaret Tinofili, ia, o Henrietta Taito, oi, ia, soifua manuia, ia, o Sinbad Sila, o Tau Aumatagi Faatonu Tofa Viliamu Leo, ia, o Fuifatu Pili Enosa, taumafai lava e vaavaai atu nisi te ua misi, ia, o Randy Faafia, ia, o Paulo Filoa, ia, o le susuga ia Vise Teniteni, Nomeneta Maluafou, Soifua Manuia, Sauleoge Niu Afaese, ia, o Lu Teo Vili Solia, lea ua faapea ona mafuta mai i lenei taimi o le afiafi, Tafi Lole, ia, o Aieni Fomai, ia, o Lena Swanky, Tasia, Tasia mai Maiu Oeti, ia, o Tapsi Toilolo, o Naitu Sala, ia, o Levi Toilolo, ia, ma le toatele o si o tatou atunuu. O le a taumafai lava e tolaulau outou suafa, Vili Faamatala Wintonstein, ia, o Sua Aniva Laulu, ia, o Laniselota, o Tia Kalolo, BJ Sanele, o JSJT, ia, ma le mamalu o si o tatou atunuu faatasi mai lenei taimi o le afiafi. Ioe. Ia, faafeiloai atu laia i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso, fai ona taitai saogalemu mai lo outou soifua ma sou nei ola faatauvaa. Ia, tatou feiloai foi i luga o peau ma galugalu o le ea, ia, i lenei foi taimi o le afiafi. Tatou talatalanoa, ia, ua ou te iloa faatoa maua foi se faaopoopoga o le tatou polokalame o tautai ae, ia, i le aso a taeao, ia, aemaise o lo o feagai foi nisi o fai polokalame, ia, ma malologa o le, e pei ona i ai ia malologa o le aso o le Eseta, ia, le pei ona aso malolo ai foi Samoa nei, ia, malo le soifua manuia i si o tatou atunuu. Faafetai le mafuta mai, mafuta mai foi si ou uso ia Cap, o Cap la lea, e le o Captain, o Cabinet, le susuga ia Cabinet, ia ma si ona faletua ia Audrey, le pei ona mafuta mai i o i fea, Alaska, ia, Alaska, la e mafuta mai ai, malo le soifua manuia ia te oe le uso, faafetai le agalelei, faafetai foi le alofa, ioe, e tusa ai foi ma nai meaalofa foi sa tauaoina, ia, aemaise le toatele o si o tatou atunuu, tusitusi mai ma faamanuia mai, ia, aemaise o le atunuu o lo o foufou e sauni e malaga mai. Mafai ona auina atu le tatou talanoaga ona e lagolagosua mai e le tatou kamupani o le Moatoga, le Afioga i le Faaaloaloga po o le Afioga ia Sala, ia, Luvematasila Vaa, ia, e pei ona i ai le lagolagosua ma si ona faletua, ia, i le ala Tagomoa Misa Sufali, ia, o lo o malaga le tina o le aiga, po o le tina o le tatou kamupani, ia, i nisi foi o faatauga masani a le tatou kamupani e pei ona masani ai, ia, aua lava le faaleleia atili o auaunaga. Ioe, a o se tala lata mai le tatou kamupani i le faletalimalo, viia le Atua, o lo o mafai lava. Faafetai foi i si o tatou atunuu o lo o mafai ona share atu ma faailoa atu ia le tulaga e pei ona i ai ia auaunaga a le tatou faletalimalo, ia lea o lo o e le misi malo fou e malaga mai le tatou faletalimalo i aso taitasi. Ia, pei la o le tulaga lena, faafetai i si o tatou atunuu i lo outou sao taua, aua foi le lagolagosua ma le tulaga foi lea o le faailoa, tatou galulue faatasi e faailoa ma faalauiloa ia le auaunaga foi ia a nei foi tamalii o si o tatou atunuu, ia e pei ona, ia, aua a fesili lava o ai nisi tagata Samoa o taufetuli ma le aufaipisinisi tetele ia mai fafo, ia aemaise o nisi o le aufaipisinisi maualuluga tamaoaiga. Ioe, ia, lea e milo atu ai lava ma si a tatou kamupani o le Motoga. Ia, i lana tautua e le gata o le faletalimalo, ia, a o le tautua i tulaga i meafale, auaunaga i masini ma loli, o le tautua, ia, i le tulaga i le faaleleia o ie faamalama o ofisa, faatotogaina o ofisa, o le tulaga i moega o mo nai o tatou matua tausi, o le tulaga i le laulau piliati, manaomiaga o alo ma fanau, ae le gata i lea o se laulau piliati mo le aiga, faatotogaina o maota ma laoa i so o se ituaiga meafale. Ioe, lea foi ua aumai e le tatou kamupani o le Motoga le auaunaga o oloa meafale alu le eletise, ia ma nisi o oloa meafale e moomia mo le faatotogaina o lou maota ma lou laoa. Ioe, tai pei o masini talavalava, ia, o pusa aisa taatitia, pusa aisa tutū, ia, o le tulaga i ia tatou oloa mo le faatotogaina o le umukuka, le microwave, o tipoti uila, o le toaster, ioe, oloa uma na, la e maua a tatou auli agagata, la e maua uma i le tatou motoga i Fugalei. Tasi lava le faleoloa e te afe i ai, a e fesiligia le tulaga i le agagata o tatou oloa, ia e te afe sao lava i le tatou faleoloa po o le tatou kamupani o le motoga i Fugalei. Faafesagai lelei ma le tatou maketi i Fugalei, maua uma ai auaunaga ia. Auaunaga i a tatou masini ma loli, auaunaga i tatou fualaau ma vai faalenatura mo lou soifua maloloina lelei. O faamatalaga uma foi o tatou vai ma fualaau faalenatura e maua uma i le tatou motoga. Ia, mo i latou foi o lo o saili le mea foi lele faapupusa. O a foi ngō mea ia, se mea le leaga i loka le ulaula i ia mea, mea foi ngā o veape. O ai ngō mea, vape, la e maua, la e maua i le tatou motoga ia tulaga i mea ngā o vapes, ia e fiafia. O nisi, e malaga mai atunuu mamao, fai mai, sole, e le maua i, e le maua i o ia mākou ia, ia flavors eseese. Ia, ona o au o ke le tago au ia i ngā mea. Ae ou te fai atu e omai isi, ta te faalogo atu foi lea, fai mai, uia, ua i le maua i le motoga flavors eseese o le mea lea. Ioe, ia, e fai foi flavors o le mea. La e maua ia le strawberry, la e maua, e pei e fai faapena, e pei lava o flavors o le vaiinu foi lea. Faapea sole. Ia, ai e fua i le manaoga o le tagata foi lea, aua e pei o le mea lea o le vape i lau ia faalogologo ai ma lau tau matau, i lau matau ia te i latou o lo o faaaogaina. Fai mai le latou mau, e pei o se mea foi lea ua alo mai ai le taumafaiina o le tapaa, ae pei la o le tama lea na te faasiloua lou gaugau i le tapaa. Le tapaa lea le sikaleki. Pei la o le tama lea o vape, lea ua sui tulaga i lou manaomia soo o le sikaleki, le polomolo, ia po o le molopolo aua ta te le iloa igoa o sikaleki, le consulate, ia o le, ia kua itiiti lava fai atu o le igoa o le sikaleki o le konekarate alii. Ei, faasao mai kota pe a faapea ua e le o maua lelei igoa o sikaleki. Ia o le tuuaiga lea o le roof and man, o le a ea le igoa o le mea? Le Russell man, le a le igoa o le sikaleki? Rough man, vai le tusi mai le atunuu ma tau mai. E faamalulu atu leaga ta te le tago i ia mea o tapaa. Ia o le tama foi lele, le sikaleki lele. Lawrence and Anna, ta mai, le sorry. Afai o le fāiga ia o tatou polokalame le amata i le sese o le tauga, ka fio lae sole. Lona uiga, lona uiga e tautau foi lava ina tatou vevesi i le tauga o sikaleki. Ioe. Ia, la foi mafuta mai a Fega Falesita, la foi mafuta mai si ou tina ia Julie Ausia, ia, ma le fanau foi i Australia. Ia, o le tama ia Iona Keti, ia, o le susuga ia Laupa Poltalo, ia, ma le faletua ia Iva, ia, e le gata foi lea, ia, la foi mafuta mai Fenuti Ioasa Numialii, ia, o paaga toeaiina ia a le tatou polokalame. Ia, ou te le o iloa ia Taito Tivoli, po o ua i Tumua nei, po o lo o faaauau pea ona faatau ana taui'a. Aua o le mea lea e i ai, e alu e faatau mai le taui'a pa, e alu atu la e faatau mai le laui'a i le auala, na te i lava lea ua sau pue mai le ata fai mai o lona faiva. O tama nei, a, he ua laki lava foi lele ua ta masani i nei ituaiga tagata faapenei, a, na sau lea uu mai, amo ma le ofe, a, ma le galo ia ia, ua leai pe tau pogisa le vaveao foi lea. Fai mai, ia lea faatoa ae mai le faiva. Ae galo ia ia, a, E le o le ofe fagota le mea lea o le tootoo o le loomatua le. Tusa la ua fai mai le ua e ma le faiva vai lau ofe. Ae tilotilo faatoatoa atu le vai atu. Sole, shh. Io anga me amo le lou ulu ae fai mai. La iloa le lea koe kaka. O le maga o le lou ulu la le koli ai ulu o le vaveao. A, ia la alu alu e koli ulu o le suavai o le vaveao, o le, o le sapaki na, na fai mai la ia faatoa ae mai le faiva. A o le i'a na faatau mai le auala. Ioe. Ia o fea o lalo le la nei na iloa e ni tagata fagogota. Faafeiloai atu ai foi ia Taito Vaea ma le tatou Tanu Beach Fales. A, ae tatou toe foi la i le mea o le veape lea e maua i le tatou motoka. A, ia, mo outou ae e i ai latou e malaga mai fafo, e omai saili tulaga lea. Aua le faapopolea, la e maua i le tatou motoga i ona flavours eseese. Ioe, aua le faamalieina o lou manao, ia, agai i ai le tatou motoga, la e maua tatou veape, ia po o vapes. Ioe, ia, o le tulaga i tatou warehouse, lea ua oka i le tatou motoga. A manaomia le tulaga i warehouse malolosi i le eseesega o le mafiafia o le uamea, o i le motoga, lea ua oka i le tatou motoga mo mea warehouse. Fono faavae, aua poloketi mo autalavou, poloketi mo ekalesia. Ioe, nai ekalesia e fia fai ni a latou hall, ia, ae le gata i lea o aoga e fia fai ni a latou hall e fai ai a latou fuafuaga fai. Ioe, e leai lava se isi o toe fia faala i fafo i ni taimi o ni aganuu a ni aoga. Ia o ai a fia faalala i le vevela lea ua i ai. A, ia, ae pei o le tulaga lena, a, ia, fai ai foi lele le tulaga lena e tatau ona fai nai fale ia, ia, e aoga ai le tatou poloketi. A, tatou poloketi lea o le $2 miliona ua i ai, ia, oka ai se warehouse i le tatou motoga. Ioe, faatalanoa, o le a le size o lo o manaomia, ia, aua ne i o tatou omai ma le ituaiga size taumakemake foi lele lea e saunoa soo ai le Afioga i le Alii Pule. A, fai mai se tai pei lava o le maketi. A, vaai, sau oe ma lau oe warehouse e fua mai. Fua mai o le a le lautele, o le a le umi, o le a lona maualuga. Ioe, o le a le faiga pe faakalaelae, a, pe fai ni faamalama. Ia, a o le tele lava o warehouse, a, mo mea o hall foi ia a aoga ma ekalesia, e faatalaelae lava. A, ia, tai pei o nai isi aoga ia manaia o latou hall ia ua i ai. A, e aoga, fai ai i totonu fuafuaga uma fai a nai alo ma fanau aoga, aua ne i toe faalala nai tamaiti. Ioe. Auaunaga lena ua i ai i lalo o le tatou motoga, mo teuga foi o lau taavale, la e sui i le tatou motoga nofoa. Ioe. A e manumanu i le matagofie ma le faatumauina o le fou o nofoa o lou sa, ave e sui e le motoga. Ioe, ave e sui e le motoga, e te le fesili mai lea ia Kota pe fia le tau. A, e te agai i le motoga, alu ane le teine o le ofisa po o le tama o le ofisa, e tagai ma fai le quote. Leaga e eseese uma lava taavale ma le aofai o nofoa. Ioe, e oo i pasi faamalu, ia, la foi e fai ai tulaga i a tatou, lea e mafai ona sui nofoa, sui ai se kava o le foeuli, faaaoga ai a tatou pau agagata. E agagata atu le pau lea e aumai e le tatou motoga i le pau lea e feluai ma lau tama foi lele, lau friend. Ioe, lea la, agai i le motoga mo teuga. E te tofu loa i le motoga i lou mafaufauga e sui nofoa o lou sa, fai ma le kava foeuli. Ia, na e tomanatu loa laia lea i seevae o lou sa. A, o le a le seevae? Vaai la e maua tatou Mac rims. A, i ona teuga eseese, i ona sizes eseese. Se i alu ane la le tamaloa Misa Gas, a, se i faamatala la ia te oe teuga o le mea, auoi ka fiolae, ioe, ka fiolae lava. Se i tago atu la le tamaloa se i faamatala ia te oe o le tagata ua masani i le feliuaiga maiga o le taavale mai le isi lalolagi agai i se suiga fou. Ioe, na e talitonu laia lea i ai, a, na e sau ma le tamai taavale, ae uma ane na teu e Misa Gas lau taavale i teuga nei ua e finagalo i ai. Oh, tu mai le mea sole pei lava ua e vaai molemole, a, pe ua e vaai molemole Land Cruiser foi lea, oka oka e, ua sui teuga, ua sui foliga. Ioe, auaunaga uma na o lo o i ai i totonu o le tatou motoga. Faafesootai le numera 24064 po o le 3188. 24064 po o le 3188. Numera o le tatou faletalimalo, 2701, 2701. Toe faamanatu ai si o tatou atunuu. Lea ua alu le masina o Aperila, Me, Iuni, ia, ua tele le booking. Mo oe lea na fai lau booking i le tatou motoga, lea na fai mai taofi se potu, pe taofi ni potu pe a. Ia, ua tatalo mai le tatou pulega ona o le toatele. Ua i ai le faamoemoe e oo atu i le afa o le masina nei, ua alu uma i tua, ua alu uma tatou potu. A faapea la, a, e le o, e le i totogia se vaega fai, se e faapena le mea, a, le tulaga foi lele, ia, aua o le mea moni lava ia lea la ua tau atua. A, once e totogi ai se vaega o lau, o lau, o lau booking, po o lau, lea ua fai lau deposit, na tuu loa lea i luga o lou igoa i le system. E le mafai ona tuua e le kamupani, a, po o le mamalu o le aufaigaluega a le tatou ofisa i luga o le system, a, le tatou kalega atoa lea o le potu lea o oe lea e te check in mai afea e te toe check out afea. Seiloga ua mau se mea mo le payment o lau, o lau potu, faatoa mafai loa ona tuu oe i luga i i. Ioe, ma loka ai loa i luga i i, o le potu lea lea ua faaaoga e Pai ma Lafai, o le potu lea lea e check in mai ai Pai ma Lafai afea. A, ae a tatou alu ai foi lele, faamolemole taofi se matou potu. Ia, e le o, e i ai le taimi e galo ai i le aufaigaluega, la ua alu lava le faatauga o potu, ia, ae oti ai loa ma oe. Ioe. Ia na e sau loa la ia e sa'i, au fai atu loa, vaai, uma o le tulimanu la o le maketi, mei laitiiti atu le poloka la i totonu, fofola ai loa i ina le fala e moe. Moe loa o le maketi. Ioe, o le tulaga lena. A, mo outou lea fai booking, ia o lo o tatalo mai le tatou pulega, a le tatou faletalimalo, ia e le gata e ao ona outou fesootai atu i totogi, a, fai deposit ma tulaga faapena, ia a o le faamautu ai foi lena, po o le mea e malaga mai i le i mea ane ua taofi ma taofi le potu, leai se deposit, a, ae oo ane i le aso lea fuafua e malaga mai ae vili, ae faatoa vili mai fai mai faamolemole lava, leaga ua i ai lava si faalavelave, leaga e i ai mea faapena e tutupu. Ioe, e i ai mea faapena e tutupu. Toe sui lava i le last minute le mea, a o lea ua leva ona taofi mai. Ia pei la o tulaga na e logo atu ai ma le agaga e tumu i le faaaloalo i le mamalu o si o tatou atunuu. Ae o lo o momoli mai alofaaga le Afioga i le Alii Pule, ia ma le tatou pulega i le mamalu o si o tatou atunuu. Faafetai tele le avea o le moa toga e fai ma au o, ia, i taimi o au faatauga, i taimi o au oka i meafale ma mea uma, auaunaga, ia e pei ona i ai. Faafetai foi i le tatou Taro King, i le tama ia Dan Meredith, i Alafua. A fesili loa i le Taro King, home of size 2, size 3, size 4, ioe, puaa. Ioe. A tatou talanoa loa i le Taro King, ua tatou talanoa o le aiga po o le nuu o puaa. A, mo se size 2 ma se po o se, a, taumafataga Samoa, a, moa Samoa, faanifutalo, le umutalo, palusami. Ioe. O a lava mea ai Samoa e ke oka i le Taro King. 22963, faafesootai keli. A, vaai foi se isi i vili faapea, e, so'u vili i laitiiti lea o keli, e, e koleni ai keli iā oe. Fai ia, le fai ia, ia, momoli ai le agaga faafetai foi i le tautua ma le auaunaga, ia le susuga ia Mataia, Dan Meredith, ia ma le faletua ia Gwen, ia ma le mamalu o le tatou aufaigaluega o le Taro King. Kama i ngā lau kama o lotu. Oh, kama sasao e oki ai kama sese. Ah, ia, po o le a le oka, o le a le taumafataga Samoa. Ah, fai ai fee, o le a le ituaiga oka la i le Taro King. E tapena faalomatua toaga mai le Taro King e tuu atu i lou aao, auoi e malie lou loto. Ioe, e malie atoa lou loto. Ioe, luau niu, luau pipi, o le a lava le ituaiga gasesega faa-Samoa, ae mo kuka foi o maliu, a, mo mea o faalavelave tetele pei o maliu, faapoipoga ma tulaga faapena, faafesootai Taro King. E gasese foi e Taro King tulaga faapena, ia, mo mea o faapoipoga ma tulaga i maliu, ia, po o a lava ni faalavelave, faatasiga aiga, ia, ae le gata foi i lea, ia, o a lava ni faalavelave e moomia ai, ia aua ne i toe faalavelave mea ia o kuka ia tatou, loka i. Fesootai i ia Taro King 22963, numera o telefoni. Ia, faafesootai ai le susuga ia Keli, a, aua lava le faatalanoaina o lau oka, ia, ma maua ai se tau pau mo oe, ia, a mo le size 2 ia, Taro King a le kali. Faafetai foi auaunaga na e tatou taavale rental, ia, si ou uso ia Phil Petelo, ia, i Lotopa, i le Grace Rental, e pei ona i ai i Lotopa. Faafesagai lelei lava ma le faleoloa o Frankie, ia le auala lea e alu i tua, ia o le tatou faleaoga o le Kolisi i Faleata, ia le tautua ma le auaunaga a sia foi tamalii, faamama avega i si o tatou atunuu. O nai kamupani ia o lo o matou galulue faatasi. Ia, ae le gata foi i lea o le tautua a le susuga ia Alovao ma si ona faletua, ioe, le tatou MS Rental, e pei ona i ai lana tautua i le malae vaalele i Faleolo, ia, pei ona i ai le tautua a le tatou ma le auaunaga a le tatou fale kalapu, ia mo tafaoga ma evaga i faaiuga vaiaso, ia afe i ina e fai sau faamalositino. E le o fai atu kota e te afe i ina e te fusu ai. He! E te sulu ai le vao palagi. E le o le afe i ina e vaai, tuu ia na ituaiga tafaoga faavalevalea tulou. A, o le afe i o lua fagu ava i le alu a le fiu lavale. Vaai, afe faamalosi lou tino a maea. Lava ai, faafetai sia tautua ma sia auaunaga ua laka ia tatou nei e, a, i o le Faleaana faasolo mai i i le sau lea i le faaitu lea. Na i lo le tau o mai mamao i Apia. A, ia afe i ina fai se faamalositino. A, ia me'i atu faatau se papakiu i ina le tulimanu gale i luma o le uafu, ia, alu loa i le aiga. A, ae le o le afe i ina ma le faamoemoe, o lau alu ke fusu i i. E, ia, vaai a, vaai a fai a se i, se i ta le iva. Ua iloa, ia, o le tulaga lena, faafetai foi i nai nei auaunaga. Ia, mafai foi ona tatou galulue faatasi aua le faamaama-avega i si o tatou atunuu malaga mai. Ia, o le Uso Rental i le pea ma le tautua o lo o i ai le malae vaalele. Ia, faafesootai mai. A i ai lava se mea e manaomia ai le fesoasoani, ia, faafesootai mai ona ou alu lea faatalanoa se taulelei mo se auala. Taavale laitiiti, feoloolo, lapoa, lapoa atu, ova le lapoa. Ioe, vaai foi se isi vili mai faamolemole a kota, e mafai ona rent ni vaalele i ina, e ni vaalele rent i ina. Ke iloa oe, a mafai lava ona ou aapa atu ia oe, e galo nei lava lou malamalama. Lole, vaai, leaga e le lou matua na vili mai. Ioe, e le, e le, pe o le vaiaso ea na tea. Lea faatoa ou manatua. Sole, e le i leva ona uma atu le tatou polokalame ae vili mai le lou matua fai mai, Kota, ia, malo lava. Avatu, oi talofa i si ou tinā. O a mai? Fai mai, le manuia, vaai si au tama. A, ou te fia maua se faletalimalo ou te alu atu i le fua ou nofo ai, a o luga i le fogafale sefulu. Ou fai atu, se kali a, kali a, kali a mama se i toe foi laitiiti lava i tua se i ou toe fesili atu. A, o le a le saoga o lou finagalo? A, fai mai ou te fia nofo i se faletalimalo a o luga la le fogafale sefulu, leaga o le lipoti lena a le fomai fai mai ou nofo i luga o se fogafale sefulu. Lona uiga o luga le fogafale sefulu. Fai atu, sole, vaai, o silafia e oe le tiga e gata matou i le fogafale ono. Sole, ke vaai atu, ke iloa mea nei o lo matutua, sole, se ua sese atoa ai le lalolagi, sole. Ioe, fai mai e fia alu i luga o le fogafale sefulu. A ou fai atu, a e sau nei la, o lea e gata matou i le fogafale ono. A, ae gata le faletalimalo i le fogafale tolu. O fea la le mea la e alu ke nofo ai? O le ke fai a ke loe. O koe ngā loo matutua nei, ua tau ona le taavili sao ai le lalolagi i luma sole. A, ua tau ona le taavili sao le lalolagi i luma, pei ua taavili i tua i koe ngā loo matutua nei. Ioe. Ia, ia, o nai auaunaga na ma nai kamupani na o tatou galulue faatasi. Ia, a malaga foi i le motu tele i Salafai, aua ne i galo, Tanu Kids Fales, Taito Vaea ma le auaunaga e pei ona i ai i nai Manase. Ioe, le auaunaga mo faafiafiaga. Si outou ola tou te matamata i siva Samoa na na ao e kota i ina, le faataupaki. Ioe, ia, na na ao e kota i ina, o e matamata i ai. La e tautua mai ia Taito Vaea. A o Taito a ia Tivoli, o lea ua asiasi nei i si o matou itumalo. Faleata 1 Taulafa, lea ua i ai le au asiasi lea i Taito Tivoli ma Togia. Ioe, le toe sailia, a i ai foi nisi o fia fai a latou asiasiga o falekomiki, ia, lea ua i ai Taito Tivoli ma Togia e o atu e fai le asiasiga. Ae mo le tatou fale pizza i Motu Tele i Salafai, ioe, the only one fale pizza in Savaii. Ioe, ia, le Maaola Pizzeria, le tautua ma le auaunaga a si ou uso ia Iopu. E, ua sao lava le igoa o lea tama ia Iopu, Iopu, Iopu lea na fai mai na tuu le lua leona. Ioe, vai le ogasai o Iopu na toe avane ai i luga ae tuu atu i ai Tanielu i lalo le lua leona. Sau loa Iopu fai lana fale pizza. Ioe, ia lea la ua tautua ma le motu tele i Salafai. Ia, faapena lona le isi ona lala i le taulaga faatau i Salelologa. Ioe, ia ae mo Apia lava ia, ia, le tautua ma le auaunaga e le toe tau faailo. Le Georgie Pizza, ia po o le susuga ia Mauu Siosi Puepue Mai, ia o se tamalii e le toe tau faailo lana tautua. Ia, e le gata i auaunaga i le faleaiga o le fale pizza, ia a o le tautua foi i taavale rental, aua le fegasoloai o le mamalu o le atunuu pe a malaga mai. Ia, le tiakono toeaina mai si o tatou itumalo o le Vaa o Fonoti, ia, le ana tautua i le fale pizza. Afe i ai, fai se malu taeao, fai se malu auli, fai se malu afiafi. Ioe, ua ou le iloa po o le a le tauga o na mea, aua mo le pizza e, a, ia, ae i le tautua lena a le tatou a si tamalii foi ia Mauu Siaosi Puepuemai, ia e pei ona i ai lana tautua i le tatou Georgie Pizza. Ia, o le tautua ma le auaunaga a le tamaitiiti Toelau, ioe, Kamo Maiki ma Vaega, ma le tatou Bella's Kitchen. Bella, mea le maua le mamafa o ka laugutu. E le pei o ka laugutu o laugutu o si au uo. Ioe, mama e faigofie ona taua upu. Ia o kota ia, ia, ke vaai mai pei o le avega ma le faafafa toeitiiti tai 5 kilo le laugutu e tasi. Ioe, le tamaitiiti Toelau ia Maiki ma Vaega. Maiava, ia, ma le tautua le Bella's Kitchen. Pei ona i ai lana tautua i nai tau ese, tala mai o le fuimu, tala mai o le faletupe o le Samoa Commercial Bank. Ioe, le gata o le faleaiga. A e ese foi se kailiga o ituaiga pizza na e sasa mai i ina le tamaloa. Ioe, ia, faafetai foi i lea tamalii ni faamaite i mo mea o vai, sau lava mai Toelau, sau fai lana maumaga 10 eka, oi auoi ka fiola e! Ioe, a o lele lava e soli solo tamaiti Apia ma tamaiti, tamaiti o le talafatai o Apia. Lea foi e soli mai isi tamaiti ma le motu tele Salafai ma nuu i tua, nuu eseese. Le omai faamaimau le taimi i le taulaga. Ui a o lele e sau le tama Toelau, fai lana pea, fai lana soga miti, ua fai ona sootaga i Samoa. Sole, lele ua sau fai lona faleaiga ma, e le popole i se mea e sapalai, la le sapalai mai ai i lana faatoaga o fualaau aina. Ioe, ia, pei la o le tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu. Ia, ioe, na upu, Leota, ia, e maua tatou oloa nga i tatou motoga. Vaai le tatou online special nga le ua alu atu, nga lou tago a ta i totonu o lau telefoni. Moatoga Upholstery, ia. Ia, vaai. O le igoa lea, Moatoga, ka whakau whaakūkū le lona malamalama. Vaai, ia lea, le igoa lena e te ka agai i ai, ia na maua ai folola ia lea o faamatalaga uma i le tatou moatoga. Ia, nga, Moatoga Upholstery and Furnitures. Ia, ngai faasolo lola ia i luga. Vai le tatou special nga le alu. Lea ua tuuage nei ai i luga i le tatou company. Furniture sales at Motoga. Upgrade your home for less with our furnitures. Ioe, sales now on. Ia la ua on tatou sale. Ia, lele, vai lea. Dressing table, lea na e fesili nei mai ai lava, le i lona tau na le sa 1750. Sa 1750. Lele ua 1350. Ua laveai mai lau 400 tālā. Ai. Kaga'i mai foi lea i ai. Nga lea ua laveai mai lau 400 tālā. Ia, tatou faasolo atu i luga i le isi, i le tatou oloa lena le, ia, le tatou oloa lena, ia, o lona tau lea ua alu ai, lea sa 1750, lea foi ua laveai lau 400 tālā, 1350 tālā. O le tatou sefe fakalua, tatou sefe fakalua lea sa 2250 tālā, lea ua afe, lea ua 1950 tālā. Ioe. Ia, tatou alu atu le isi tatou oloa o le seki nofoa laupapa, e leai se momi. Ia, lea sa 2250, lea ua 1950 tālā. Ia, tatou alu atu le isi tatou sefe lea o le medium. Lea sa 1350, lea ua 999 tālā. Ioe, tele lena seleni ua laveai mai, ia, ae faatau. Sa na sau. So kua ngā koe mai le tatou masini la le tau lapoa e faigofie ai na. Ia o le tatou sefe lapoa lea, o le tama la lea e single. Ia, lea sa 1650, lea ua 1350. Laveai mai lau 300 tālā e fai ai se isi faatau mo le aiga. O le tatou mea tau pusa lavalava i le lapoa feololo, le tatou seki nofoa lea ua tuu i ai ma le momi, sa 2500, lea ua 1950 tālā. Ioe, lea ua 1950 tālā. Ia, tatou laulauai, na ua i luga uma lava, tatou moega king, queen, o le tapo ma le single i ona base. I lona fola le i lalo. Nga ua i ai uma lava i luga. Agai la i ai ma fai ai lau, agai i ai ma fai ai lau filifiliga. A lea ua on. Lea ua on le tatou faalauiloa lea. E aoga mo outou ia. Anastasia, talofa i si ou tuafafine. Ia, faafeiloai i lenei taimi o le afiafi. Ia te oe le tuafafine, ia aemaise foi ia Mark, McFall, ia, ma le fanau, malo le soifua manuia, faafetai faatasi mai. Ia, e pei la o tulaga na, le fesili mai, ia, na ua i luga, galo alu lava e sue le igoa o le moatoga, na ua alu atu i luga le tatou faapitoa lena, ia, ae mo le silafia o si o tatou atunuu, ia, ae mo le faatauga ia o oloa tau meafale, e leai lava se fale e pito sili ona e tilotilo i ai, tagai lava i le moatoga e lelei e umi le tulaga i le lelei o le oloa, ma e leai ma se mea e te popole ai. Ua fausia faapitoa le tatou moatoga e fua ia i le soifuaga lea o lo o i ai ma le mamafa o tatou tagata i Samoa nei. Ia, pei la o le tulaga lena, faafetai i nai a tatou pisinisi lagolagosua. Tatou talatalanoa. Tatou talatalanoa ma tatou evaeva. Ia, le fonotaga a le Kapeneta i le vaiaso lea na tea nei, ia, lea la ua ua suia mai ai le taimi o aoga mai ia te au, o au o le matua. Lea aoga lau fanau, matuai ou lagona lava le fiafia. Ioe, manaia ia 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 le tulaga foi pei ona i ai ia ia le laasaga foi o le tatou ua faaiugafono ai e le Kapeneta, lea ua toe foi aoga i le amata i le itula e 8, afa le tasi ua tuua. Lea ua mafuta mai si ou uso ia Iopu Tatiti Maola, ioe, ia, o le tatou fale pizza lea i le motu tele i Salafai. Aua ne i manatu se isi e le iloa e tamaiti Savaii fai le pizza. E, e matuai tuagane ma le tuafafine o le pizza lea e maua i Upolu nei le pizza la e maua i Savaii. Ioe, agai i ai. Ia, agai i ai, ia, fai le faatau, ma lagolago foi i nai pisinisi ia, vaai, e leai ma se eseesega o le tau. Oe foi e alu atu e faatau i o ia Iopu, e alu atu foi e faapea, oka lenei alii o le a ma le a ma le a ma le a ma le a, vaai, e te sau foi i Apia, o le tauaga o le pizza i Apia na e faatau ai foi e Iopu i Salelologa ma Neiafu. Ioe, ae tatou o e lagolago, tatou o e lagolago ia vai nai pisinisi ia nai o tatou tagata, tatou o e lagolago, ave i ai le tatou lalago i ai. Ia, o le tatou sao foi lena. Ioe, ia o le a le mea o le a tatou o ai lau tatou tupe e tele i faleaiga a le au Saina, tulou nai ia fai pisinisi. Ioe, ia lea ua mafuta mai si ou tuafafine ia Aloi Pelinta. O le isi foi lea alu lau ana tupe i le au Saina. Taeao po ae vili mai ma mati, ma misa mati. Pei foi lele e oo loa i le taimi e o e aai, o le mea lea ou te le fiafia ai i nai ou sister ia. E oo loa i le taimi e o e aai, ona pei lea e vili mai ma faa... Ua pei foi lele le faiga o au o le faiga o le la tuagage laitiiti foi lele e tagi pe a fia ai. Ioe, mea foi lea na fai e Asiata i le taimi na i Amerika. Ioe, mea lea na i Asiata ma Mr. Fala i Amerika. So ua pei le faiga o au foi lele o le tamaitiiti foi lele makagaga atu i meaai. E o loa tama i faleaiga pue mai fai mai, ia, kota vaai mai, kota vaai mai meaai. Soli, hei, o le manatu o outou. Ioe, e leaga foi lea mea o le laitiiti soli. Aua o le faiga lea la fai le vaega lea. Pei na o e aai vili mai tau faalili mai ta ita. Ioe. Ia, pei la o le tulaga lena. Ia, lea foi e faailoa mai e manaia, manaia. Manaia ia le tulaga lea e faailoa mai e Julia Pua. Ia, e pizza Kamaiki, le Ituasau. Ioe. Ia afe i lagolago nai a tatou pisinisi. O ai lava ni pisinisi nai o tatou tagata, se i tatou o e lalago. Ioe, tatou o e lalago. Ave i ai le tatou lagolagosua. Vai, ke loa lou fale lea. E malie foi lava le talaaga o si au galuega tatou talanoa laitiiti ai. Le uiga o le tala, ola le tele o fale piliki ia agata i ai. E ke loe, na ou alu lava lalago ia le fale piliki o si toeaina lea o Tofilau. Le i gauta i le nuu. Oi gaga mai atoa ai lava lau piliki. Ioe. Ia o le agaga foi lele, walk the talk. Tatou, a o tatou talanoa tatou te o e lalago nai a tatou pisinisi ia, nai tagata Samoa. Ia vaai la i ai. E te iloa le aofai o le, toeitiiti lava maua le 50 au piliki meaalofa na aumai ia Tofilau. Ioe, ma si ona faletua. Ia, na fai mai foi si toeaina, vaai, Kota, sau e lau atu le molemole Coral Jeep, le vai mamaina o le oneone, sau e lau atu ma oe i le $70 i le uka. Ioe, o mea ou te alu atu e lau mai le $70 i le uka, ia a o le tele lava o le pisi. Ia ma lou agaga foi lea, i, ia la ka alu e lau mai o le pisinisi foi le mea, a, se i maua lelei saka tupe feoloolo ka alu laia e totogi e lau mea e tanu mai ai lou auala ma. Ae o le uiga lea o lau faamatalaga, vaai, o tatou tagata Samoa i isi Samoa, e i ai lava, pei foi o le mea lea ou te vaai au i ai ia Lupe Matasila ma si ona faletua. Ioe, e i ai lava le va lea fetausiai. Ioe, e i ai lava le va fetausiai lea. Ia, ma le isi tulaga, o le manaia ia o pau ia e fai a tatou kamupani nei, pei o le motoka. Ioe, ia e agai ane i ai mo nisi faamatalaga. Ae tatou talatalanoa, lea ua toe foi le tuua o aoga. E toe ae atu le kuata lua le la ae, le lua vaiaso lea malolo lea ua amata nei ma le vaiaso fou, ae atu loa, amata le aoga le 8. Ia te au, e moi e usupo, ae ua matuai tele le sefe. Ioe. O le mea lea na i ai nei le amata o aoga i le afa o le 8 agai le 9, o miliga taavale mea e fai i luga o le auala. Ona o le a? Ua tuli faatasi atu le taimi o tamaiti aoga ma le taimi o tagata faigaluega. Ae o le manaia o le taimi lea ua toe faafoi ai e le Kapeneta le tuua o aoga i le, i le, i le, i le, i le usu o tamaiti aoga lea amata i le taeao i le itula e 8, ae tuua i le afa o le 1, manaia ia. O le taimi lea na i ai muamua, amata i le 8. Na vaai laia lea i ai, e usu ifo nai tagata faigaluega, ua le toe i ai se, ou te iloa o le a fesoasoani i le tulaga i le traffic. E oo ifo la le taimi e usu ai tagata faigaluega aua e ta le afa o le 8 ua i luga o le auala tagata faigaluega e o i galuega. Ua matuai, ua lea ua i totonu o potu aoga nai alo ma fanau. Ioe. Ia, o le isi foi tulaga, e leai lava se tulaga, ia, lea tou te molimau mai outou o lo o aumau i atunuu mamao, le tau o le penisini lea e i ai ia matou nei i Samoa. Ia, aua e omai outou mai fafo, ia, ta te le iloa lava po o e eseese uma ia, ia outou ia o lo o aumau i fafo, e ese lava tau, ia, e faatulaga ituaiga penisini. O i inei ia matou, e, o le penisini lava o le penisini, o le kiso lava o le kiso. Ioe, ma o le tau lea e i ai, le taugofie. Le mafai lava ona alu le run muamua, momoli fanau aoga. Sau oe e alu e momoli tamaiti aoga ae sau loa fetaui ma le uma ona sauni o le aufaigaluega. Ioe, ae pei o le tulaga lena. A, o le manaia o le taimi lea o le a toe ae ai, pe a toe amata le kuata le soo, o le a toe amata le 8. Tuua le afa o le 1. O le a le toe i ai foi ni tamaiti e tumutumu solo i tai. Aua o isi tamaiti aoga i le taimi lea na i ai tuua le 2 afa o le 2, e manava mai ma tagata faigaluega. E manava mai nai tagata faigaluega, a la e faaofiofi mai ma tagata nei, ma tamaiti aoga i totonu. Ia, ma o i foi, vaai, lea e faavae le finagalo o le Afioga i le Alii Palemia ma lana Kapeneta i mea e tutupu. E i ai faalavelave na tutupu mai le mea lea o le omai faatasi o tagata faigaluega ma tamaiti ma teneti aoga, aemaise ia teneti aoga. Ioe, aua foi lea ua omai faatasi. A, lea la ua fau ai ma le talanoa a le isi, a le isi taulealea, o lea ua fau ai ma le talanoa a le isi tamaloa i luga o le pasi. E i ai mea na tutupu. Ae lelei le manaia o le va lea, vai amata aoga i le 8, ae amata galuega i le 9. Tuua aoga i le afa o le 1, ae manava galuega i le 5. Ioe. Ma o le a i ai lou talitonuga, ua, o le a lelei foi mo nai pisinisi pasi, taxi laupasese. O le a sologa lelei pasese mai lea taimi i lea taimi. O le a uma ona, aua e i ai le malaga lea o le a faapenei le pasi, le ave pasi. Ia, tuua le aoga, afa le 1. Ia, fetaui lava ou te foi mai avatu le aufaigaluega. Aua o le mea lena lea na tupu, na faigata i nai ave pasi foi, aemaise pasi e malaga i nuu i tua. Na faigata ona fetuunai le taimi e foi, a alu nei e momoli tamaiti aoga toe fika i taimi, o le lona uiga o le vaalele le sau a le pasi. Tupu ai loa ma faalavelave. Mea la lena i pasi, na tutu ai lava i i seiloga e manava tamaiti, manava ia tagata faigaluega. Lea e momoli ai lava le faafetai i le Kapeneta, i le Afioga i le Alii Palemia ma lana Kapeneta, ia lea ua toe, la toe foi le taimi masani o aoga e pei ona i ai. Tofamamao Aupaau, Laina Tuu Young, Toa Vaoesea, Soifua Manuia. Ia, lea ua mafuta mai foi i lenei taimi o le, o le afiafi i le tatou polokalame. Ia, o Leala i Auloto, Togisia Misa, Christina Williams, Solialii, Tiatia, Soifua Manuia, Filipina Alesi, ia, o Misi Sitagata. Faafetai lava. Ia, o le susuga ia Api Apiatuai Toshin. Ia, fesootai mai faamolemole si ou uso. Ia, toe faamautu lelei le malaga mai foi o le susuga i le faafeagaiga. Alofa Courts. Ia, pei la o le tulaga lena. Faafetai o lea ua toe foi le, ma se i sui ai le ala a tamaiti aoga. Toe foi ai le ala a tamaiti aoga. Manaia ia o le faatulagaga a le afioga i le alii Palemia. Foi atu tamaiti aoga, taunuu le fale, e tatau ona ta ifo le lua, afa le lua ua i le fale uma tamaiti aoga. Ma o lea e tu lava le afa o le tasi. Ioe. Maua le avanoa e o ai i aoga Aso Sa, pe a faapea e fai aoga a faifeau ma mea faapena. Maua le avanoa e foi mai ai o mai e fai lotu afiafi a aiga. Ia, a o le mea lea e i ai nei, e o atu faatasi ma tagata faigaluega, ia, e o atu ua matua le lavava atu i luga i le taimi atoa lea na nofonofo ai faatali ia le taimi e tu ai le, ia, e manava ai galuega. Ae pei o nai vaega na. Faafetai ai lava i le faatofalaiga a le Afioga i le alii Palemia, ia, ma lana Kapeneta. Ia, o vaega lelei, o vaega lelei ia mo le, mo le atunuu. O galuega faavaitaimi, ua matauina le tele o, e pei ona ripotia mai i ni galuega faavaitaimi, ua tele le molemole pepelo. Ioe. Ma o lea foi la ua matauina e galuega po o i latou e ana kamupani, aemaise o tatou sui ia o lo o fai ma sui o le atunuu, e vaavaaia ma mataitu i latou o malaga i galuega faavaitaimi. I le ituaiga mea foi lele, na ona misamisa ma le toalua, te au alu ifo fai mai, vaai, e te toe fia foi leaga o le oti o lou tama. Lea o le a faaoti atu ai ma le tama. O lea ua faamalosia e galuega faavaitaimi, leaga o lea e tele gagau ai kamupani ia e avatua. Ioe. 3 masina talu na i o a o le konekarate lea na alu atu ai pe e 9 masina. Na ona tupu lava o le pefea, ua vevesi ma le toalua lea e nofo i Samoa nei, talu talu ai ua e alu atu foi vili au, vili au ata tifaga i ina. A, fai loa ma le vevesi, vevesi vevesi ake au alu ifo fai vaai, ou te alu i le maliu o lou tama. A te i a lea ua faaoti atu ai ma le tama, faaoti atu ai ma le tina. A o lea e le i uma ona totogi ia lau malaga atu lea e te malaga atu ai. Ioe. Lea e le i uma ona totogi. O ai la e totogia? Lona uiga e pau i luga o isi tagata faigaluega ia e galulue. Vaai, a faalogo atu le tagata ia e le, na te le mafaia le mea o le galuega faavaitaimi, e fiu e inu le fualaau o le ogasai, e le mafai ona cure lona mai, aua le alu. Faaeleelea ai fua ma tauvalea ai fua galuega faavaitaimi lea o lo o manuia ai aiga. Manuia ai nai o tatou tagata i Samoa nei. Alu ifo e nofo. Ifo alu e fai sou maumaga. E lelei na e te vaavaai atu lava. A, ke fai ai lou toalua, ei, shh, ifo e, save ua ane le koko i gā se koko atu tiapula i i. Pe afai o le vaivaiga lea lea i ai. O nisi e malaga. Kua tailua vaiaso i o a ua toe mananao e toe o mai. O ai e totogia ia tulaga i pasese ma mea ia na totogi mai e kamupani? E le ni tamai tupe ia e totogi mai e kamupani e malaga atu ai i galuega faavaitaimi. Ioe. Ma o le mea tonu lava lea lea e faamalosia e le Malo. Ave le avanoa o galuega faavaitaimi i le tagata e alagatatau ona alu. Ioe. I le tagata e alagatatau ona alu. Ma e ua tatau foi ona fai se agreement, se maliega a le va o le ofisa lea o lo o tapenaina le tatou galuega faavaitaimi ma le toalua po o le aiga lea e faamuli. Aua o le mea lea e tupu, sole, ia e mafua foi ia te outou lea malaga. Mafua ia te outou lea malaga. Na ona o atu lava, uma lava le susu, na o le tigaina o nai tagata faigaluega o le malae vaalele, na o le tigaina o le aufaigaluega le afioga ia Tumanuvao Faaofonuu, e mop le malae vaalele le susu pala i outou loimata o le pepelo. Ioe. Ae tou o atu i o tou tatafiki mai ai, mea na lea e tupu ai vevesi i le va o ugaalii. A leai foi, o le tamaloa po o le fafine ua alu i o, ae vili, ae fai lau tafiliga, ae fai lau tifaga a oe lea e faamuli. Ia ona fai ai lea o mau excuse, aafia ai ma le lelei o galuega. Vaai, galuega faavaitaimi, o se, o se avanoa lelei, ua tele aiga ua atinae. Ua tele aiga ua atinae. E i ai nisi o alo ma fanau o le atunuu ua o faafia, ua o faalua, faatolu, faafa, faalima. E i ai foi nisi ua maua ai a latou pepa nofo mau. Ioe, ua maua ai o latou pepa nofo mau i Niu Sila, Ausetalia. Ona o le a? Faamaoni. A iloa la e oe e te le gafatia, e te fesili lava oe i lou loto, e a, e te mafaia le 9 masina lea ou te alu ai? A fai ifo lava lou loto ia te oe, oh no, ia a fai atu lou fua faavalevalea ae e te manao e te alu i le 9 masina. Ioe. A fai atu lea ua oo lava le alu a le fafine e faatau mai le tuligamu alii o e tolotolo atu ai ma oe e vaai alii, e sili ifo e nofo. Faalogo i lou loto, faalogo i le musumusuga la e fai atu ai lou loto ia te oe. Ae le o le fosi. Aua o le mea lena e maua. 3 vaiaso, 2 vaiaso, vili mai le talia le telefoni. A, vili mai loa ae maua le avanoa, oi, oi le, oi, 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 na toeaina, oi, e bla, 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 alu le atoa, ae le iloa, lea faatoa maua se tupe a si fafine e faatau ai sana card. A, e, e le, e le faapea e alu faasoloatoa si a tatou mea nei, a, i le mea lea o le, o le hi-fi ea po o le a ea. A, Ia tailo se ta te le iloa ka uga i na faaaoga nei mea ae ta te le iloa ka. Ae a faalogo oe e te le gafatia, aua e te alu. Ioe, alu ifo e fai le lua pōpō manoo ma lou toalua. Fai le lua kulikuli i, ioe. Ae aua le maimau fua le taimi e soli ai fua le vaalele ma le pefua. Na afaina ai fua laia o le taulelei o galuega. O lo o taumafai atu foi i ai se isi faiga fou a le tatou Malo ina ia lelei. Ae ia te au momoli le faamalo ia te outou o lo o galulue i galuega faavaitaimi. Faamalo ia te outou, outou ia ua omai ma o, omai ma o. Faamalo foi ia te outou le fou lo outou o atu i galuega faavaitaimi, a o la e lelei le faatinoga. Se i o e sue mai ni manuia mo tatou aiga, taitoalua ma fanau. E leai se vaega o le form o faapea mai, o e malaga mo le sailiga o se isi ou toalua, e leai se mea faapena o fesili mai ai le form. A, na le pau lava la le mea, o lou oso atu i le faitotoa o le vaalele, a e oso mai le faamalama. Tusa e ke kami atu i le faitotoa, a e lelea mai le faamalama i lau sikaini Hei, fai lelei. Outou o lo o i ai galuega faavaitaimi, ia, na ua outou iloa. Faamalulu atu foi pe a sa'i atu se talanoaga i galuega faavaitaimi, a o lena e tou te iloa le faafitauli. Aua e a le toatasi e fai, ia, ae matuai gaepu ai le matagofie ma le manino aulelei o faamanuiaga o galuega faavaitaimi. Ioe, galuega faavaitaimi. La feoti nai toeaiina ie, le au vaitausaga lele o le 60, le 70, 80 e fia o i galuega faavaitaimi. Ia lona uiga na o le o atu e lama ai oe i galuega faavaitaimi. Ioe. Ia, ae ia aoga se matou talatalanoa atu, aua e le na o au ou te talanoa atu i nei mataupu. Ia aoga a se talatalanoa atu foi, ia, aua foi lo outou aumau i na, na atunuu. E le faigofie le tuua o aiga, e le faigofie le tuua o taitoalua ma fanau. Ioe, a o le mea pito sili ona le faigofie o le tatiai o tou mama faaipoipo i luga o le vaalele. Ioe, tatiai i le mea e taavili mai ato pau a la e fiu e faatali ua mau le pau lea e taavili ai le ato pau. Ioe, ae sue atu ua sole si o mama faaipoipo le au Samoa. Ioe, a o le tulaga lena, fai lelei, a faapea o faafogafoga mai outou i galuega faavaitaimi, malo le galulue. E le faigofie, e a? E faigata le mea a? E moi lava i nai a tatou galuega i nei i Samoa, e sao lava lau pasee. Ioe, e sao lava le sue e le isi o lau kālā. Ia, aoga atu, o, ia, e te galue i lalo o le camera. Ioe, e taga le moe ae moe le isi ou maka ae pupula le isi ou maka. Ioe, ia e malo. Malo ia te outou faatasi mai galuega faavaitaimi. Leai, ou te le o manao o se card, leai, leai, leai. Shh. Vai foi, vai, o Kaisala lena. E manao lava Kaisala e aumai sana card. O Kota, leai. A, tatou alu ae i o le telefoni a Kota e alu alu lava uma le teila utu i vai, alu atu ai faaauau atu ai. Ia, o le isi a tatou mataupu, mataupu. O le mataupu lea na tatou faasoa analeila, lea na ou avatua analeila. Ia, o le mataupu lea i le va o le tatou faigamalo ma le itumalo Faasaleleaga numera 2. Ioe, viia le Atua, ia, ua ae le tofa, ia, i alii ma faipule, ia, aemaise maua le tala, lea o lo o taulamua ai le Taitaifono o le Fono Faavae o le itumalo Faasaleleaga numera 4, numera 2, tulou. Ioe. Ia, na tele lava tala mai, aua ne i outou manatu o a matou talatalanoaga matou te a faapea ua matou aiaina fua le tou itumalo. Faasaleleaga 2, e leai se agaga matou te aiaina, ae matou te talanoa ma o matou tuitui atu pea. Manuia ua aumai e le Malo ua matou tagofia, ua uma ona tala le matou 150. Ae na matou vaai ma le alofa, ae se a mea ua le maua ai e Faasaleleaga numera 2. O le ala lena. Ioe, ae na lagona lava le fiafia o le loto ma le mafaufau ina ua maua mai le tala i nisi o sui faamoemoeina o le tatou polokalame mai i nuu eseese o Faasaleleaga numera 2, taeao le vaausu lea o le a usu mai ai le tatou itumalo. Ia, e feiloai ma le Afioga i le Alii Palemia. Lea foi la ua uma ona ou fesootai atu i le tatou, i nai a tatou sui, nai a tatou foi nei, maua mai nai a tatou faamatalaga e tuufaatasi ai se tatou tala i lenei afiafi. Ia, lea faapea o le a feiloai, e taunuu mai le vaausu, e la e usu mai Faasaleleaga 2, alii ma faipule, ia, ae le gata i lea o le Taitaifono o le Fono Faavae, ia, ma lana Komiti e usu mai taeao le vaausu ma le paia o le itumalo, maua se feiloaiga taeao i le taimi e taunuu mai i le taeao ma le Afioga i le Alii Palemia ma le Kapeneta i le Maota o le Toa Salamasina, po o le Maota o Tina ma Tamaitai. Vaavaai la i ai, a tagofi lelei e mafaufau le mea lea. Seki sao lava e le Afioga i le Alii Palemia le mea e feiloai ai, feiloai i le Maota o Tina ma Tamaitai. O i tonu lava la i ai le le alavai lea, le punavai lea o le poloketi ma tulaga faapena. Ioe. O le ala le mea lea la i ai. O uiga, ua tau mai ai le mea lea e fai ai le feiloaiga. E saini lava taeao. Ioe. E amata lava ona tala i le vaiaso nei le tou tai 150. Malo le onosai Faasaleleaga numera 2 i le paia o le itumalo, i nuu uma o le itumalo. Ioe. Pei o le tulaga lena. Faamalo le onosai. Ia, o lea la o le a matou faaamuia atu ia outou. Aua foi o lea o le a tala, a, lea ua uma ona tala matou, a o lea o le a faatoa tala outou. Ioe, lona uiga, e pu mai le taga a matou, a o lea o le a tou selesele i lenei vaiaso. Ua ou mafaufau faapea, faafetai i le Afioga i le Alii Palemia i lona agaga. Ioe, vaai lea ua fai sao lava le feiloai, e le feiloai i o i le fale o le Malo. Feiloai sao ai i feiloai sao ai i i le ofisa po o le Maota o Tina ma Tamaitai, Toa Salamasina. Lona uiga, e saini ai lava i i taeao. Ioe. Uma ai lava i i taeao. A foi pei ona saunoa le Afioga i le Alii Laaulialemalietoa, e le i manao atu e omai e ifo mai, e omai e fai mai ni faatoesega. Omai e talanoa, omai e soa le pule, omai e faaali mai lo outou finagalo. Ioe. Po o le a se mea lelei o nonofo ma le itumalo e lalago ai le faigamalo. Ioe, viia le Atua ua faafiafiaina foi matou. Ia, nisi, ia, matou, matou te le, matou te le nuu, e i ai ni o matou aiga ia Faasaleleaga 2, ae vaai, o Samoa lava ia o le aiga. Ioe, a tuia le vae matua e logo le tino atoa. Ka matuai matou lagona lava le matou faanoanoa i le fai e le tagata e toatasi ma po o nisi tagata toaitiiti. A, o le faatautee i le Malo, faatautee i le Afioga i le Alii Palemia, ae ua afaina ai le loaloa o le itumalo. E ou te le fesili, a, po o ai nisi na palota i le FAST, leai, e le o le finagalo lena o le Laaulialemalietoa ma le Faigamalo. E le o faiga, e le o faia faapati le tuuatuga o manuia mo itumalo. Ioe, pei o le tulaga lena. Viia le Atua. Faafetai ia te au ia, e momoli lava lau faafetai ia i le Taitaifono foi o le Fono Faavae, le foi sa avea ma faipule, e ui ina tele i ai upu, tele i ai tala, Tulou lava le afioga ia Magele Sekati. Lalau le gaoi, lalau le a ma le a ma le taukalaititi ma le a. Ae o lona finagalo ia finau se mea lelei mo le itumalo. Faafetai foi i alii ma faipule, o matai matutua, o le faufautua a nai faafeagaiga taulagi ma o latou faletua i so o se ekalesia i totonu o le itumalo Faasaleleaga Nu.2, lea ua mafai ai ona tino mai le faamoemoe e oo mai taeao e feiloai ma le Afioga i le Palemia. Ia, ma tapena ai loa se faamoemoe lelei mo le itumalo. Ia, ua uma ona saunoa le Afioga i le Palemia. Ia, na i ai la le faamoemoega aua o lea na saunoa lona sui usufono i totonu o le Palemene, ia, le Afioga foi po o le tama ia Vaelua Centenary, lea na saunoa i lana faatoesega i totonu o le Palemene, ae na taofi e le Afioga i le Palemia. Vaai, leai, e le faia i nei tala o le mea lea. Omai le tou itumalo tatou te feiloai, e le fai atu e omai e ifo mai. Faapea ai la uma le fono ona agai lea o le Afioga i le sui usufono po o le tama o le itumalo i le finagalo lea ua fai atu ai le Afioga i le Palemia. Ae peitai, ia ua le agai i o le mea lea, a o lea ua agai i le faamasinoga. Ioe. A ia iloa lelei, o le tali lea na aumai e le faamasinoga i le mataupu lea i le talosaga ai ina ia aumai se poloaiga a le faamasinoga e taofia ai le poloketi se i faagasolo mataupu ia e faatatau lava i le poloketi. A lea ua tali manino le faamasinoga. O le tali lava lea ua aumai e le faamasinoga i le mataupu lea teena ai le manao e taofi le poloketi mo le atinae o le atunuu. O le tali foi lena e maua i mataupu uma ia e mulimuli mai. E tasi lava le tali a le afioga i le faamasino ma le faamasinoga. Ioe, e tasi lava le tali. E le aiaina e le faamasinoga, e le aiaina e matou le faamasinoga. Ia, tulou lava le le vasega o faamasino le afioga i le Faamasino Sili ma le vasega o faamasino o le faamasinoga ma le mamalu o le faamasinoga. E tasi lava le tali e aumai e le faamasinoga. Afai o lea ua tali mai le faamasinoga, e teena le faapea atu e taofi le poloketi mo le atinae, la e iloa lelei. O i latou nei ua filifilia ma tofia e avea ma faamasino, o tagata e maualuga le tulaga, ia, e le o ni viiga po o le a. Ae latou te malamalama lelei, o le a taofi faafefea atinae o lo o manuia ai le atunuu. Ma o faiga faavae, maimau e pe a na fai, e leai ni mea tau o ni faiga faavae. A na sao mai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi Aukuso, a lea na fai ai le faiga palota i le tausaga lea na tea nei. Ae faatoa migoi le poloketi ma toe faamigoi ina ua uma ona faatalanoa ma fai suiga i faiga faavae e limataitaiina ai le poloketi. Lea la e i ai le mea lea. Ua apalai le avanoa o le Taitaifono. Faasalalau le avanoa, apalai atu i ai i latou na tauva i le faiga palota. Ua interview uma lava e le Ofisa o Tina ma Tamaitai e se panel na filifilia ia avanoa o Komiti ma Taitaifono. Ioe. O faiga faavae la ia lea e saunoa i ai le Afioga i le Faamasino ma le Faamasinoga, e le aiaina e latou. Ma o le tali foi la lea o le mea lea lea ua avatu e le sui usufono o Faasaleleaga e alu e fesili. Ia e i ai se mea o la e faatali mai le Afioga i le Palemia, tulou lava, tulou lava Afioga i sui usufono mamalu. La e faatali mai le Afioga i le Palemia. O oe o le Savaii, o le Savaii foi lea e Palemia. I le va faamatai, i le va a foi nei faatama e tautua i aiga ma osiosi aiga. O la e faatali mai le Palemia, alii e te susu atu e o atu ma lou itumalo. E le faapea o le a omai uma le itumalo, tina, tamaitai ma fanau. Leai. Omai lava i latou e agavaa na omai. Ia, a o lea ua e alu ave le faamasinoga. Lea la e taliga le itumalo ua fia inu i manuia ia ua matou inu mai. A Vailele lava ou te inuinu i manuia, Vailele foi la toe inu lau ipu manuia lea. Ia, a o lea ua susu lau susuga ave i le faamasinoga. Ioe. A na e agai sao lava oe ia i lou itumalo, ua leva ona omai. Ioe, ua leva ona omai. Ua galala le itumalo i le fia taumafa i faamanuiaga lea ua faatafe mai e le Malo. O le punavai lea o le Malo. Ia, lea ua, lea la fai mai le suegatupe i Australia. Ma o matua fai mai le gā ma lenei i le faigamalo. Sa le tatau le sui faipule o Faasaleleaga numera 2 na oo lana faatofalaiga e fia mulimulitai i sui matutua, tulou. Vaai, kuʻa sui matutua ia ua masani lava latou. Se o oe o le sui fou, tulou oe le tamā. Vaelua, e te fou i totonu o le Palemene, tulou ia ou itu tetele, tulou ia ia nai ou aiga ma ou sootaga faaleaganuu i ou suafa matai. O oe o le tamā e fou atu i totonu o le Palemene. O le a se mea muamua e te tagai ai? Ia manuia Faasaleleaga 2. Ia manuia Faasaleleaga 2. E te le i finau ia Faasaleleaga 2 ma le itumalo a mea e te sau i le e palota mo oe ina ia e sau e te alu e fai finauga i luma o le faamasinoga. Leai. Na e tauvalaau i le itumalo palota mai mo au. A ou tulai mai, ou te faia le mea lea, ou te faia le mea lea. Ia manuia le itumalo. Ae a nei le mea lea ua i ai? Ia lea e le i ai se mea ua faamatogi mo le itumalo. A o lea ua agai e ave le faigamalo i le faamasinoga. A o le faigofie o le auala e leai se tupe e maua ai. Oi e leai se tupe e alu ai. Faapea e tau totogi ai ni loia e momoli mai ai lou itumalo i le feiloaiga ma le afioga i le Palemia ma le ma i le, le tatou Kapeneta. E le tau totogia i ni loia faapea se i totogi loia ia leaga lea o le a o e feiloai ma le Palemia. Leai! Tulou lava oe le tama vaelua, tautala ma le ava. Tumu i le alofa atu i si ou itumalo Faasaleleaga numera 2. Ioe, aemaise le taimi na o matou agai ai e tala nai a matou faamanuiaga mai le Malo mo le toe foi o nai a matou fanau i le aoga. Ae a le mea na vaavaai ai? E vaai lava ma le faanoanoa. Pe ua tuulafoaiina ea. A o le faigofie o le auala na tau atu e le Palemia. Na tou omai muamua e momoli mai lo tou le talia o le avea ai o Magele Sekati, le sui faipule i le paeaiga talu ai, e avea ai ma Taitaifono o le Fono Faavae. Faaoo atu le finagalo o le Malo e tauala atu i le Afioga i le Palemia, o e soa le pule, o e talanoa. Tou toe omai laia. Tatali mai le faigamalo, le Afioga i le Palemia ma le Malo, ae pa mai le mea i tai i le tou fonotaga na fai, tulou le Vaega Faaupufai. Pa mai i ina le mea. Oka se pa i Leokele. Oka se pa i Leokele. Ae na saunoa ai le sui o lou itumalo Vaelua, Faasaleleaga numera 2, i ni saunoaga, o le a ou le talanoa fua, o le a ou le talanoa fua i nisi o sui o nisi o itumalo i le latou faatofalaiga. Ae tatou talanoa pea i i, i lafoga na fai e si afa tamā matua lea, lea sa saunoa i totonu. Ia, e toe lagalaga ai fua manatu ma lagona ae matuai lagona lava le faanoanoa. Talofa Apulu, Pasina, Janjek, talofa e. Malo le soifua manuia, alofa atu mo oulua ma Toleafoa. O i lea e tatou te tilotilo i ai. Tatali atu le Afioga i le Palemia tou te feiloai. Se manu e pao faatasi lava si a tatou amio. Ana e amanaia lou itumalo, e te talia le latou tuualalo. La faafefea na e fai mai o le finagalo o le itumalo lea na fai mai Petesa, a o lea e tusi mai le fia selau ma selau o Faasaleleaga 2. Fai mai e leai, o latou lava lau mai ma mataata, le sa avea ma faipule muamua. A, lau mai, lau mai, lau mai. Faapea, auoi ka fiola e. Oi ka fiola e. Ae faaleo mai le mea i le mea lea na fai i tai. E faaleo mai e le afa toeaina. Ioe. Tulou le gagana, tulou foi lea tamalii. Leaga na matuai pa i faiai le tiga. Ioe. Matuai nofo lava i le vaimaka le matua le matuitui o le tiga o upu ga lalafo. Ai se i lalafo foi e se tagata atoa. E le o manao la le afioga i le alii Palemia, omai e aumai le tagata na i luma i i se i, ia, se i ifo mai ma sau e faatoese. Leai. Tasi lava le mea lea e fia vaai atu i ai le afioga i le alii Palemia, ia oo mai le itumalo. Lea la o le a tapena mai le itumalo. Lea o le a tapena mai le itumalo e feiloai ma le afioga i le alii Palemia taeao. A lea e le o i ai oe le faipule. O i e tau mai ai, o lea e mafai ona fai e le itumalo le tonu e aunoa ma oe. Ma o upu foi ia ua oo mai. O lau muamua lea, o lau lasi foi lea. La e manatu le itumalo i se suiga lelei, i se mea matautia o le a e faatupuina mo le lelei o le itumalo. O le a sili atu lau finauga mo le manuia o Faasaleleaga 2 nai lo Magele, tulou. O le a sili atu mea e te faia mo le itumalo nai lo le taimi o Magele, le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ae peitai, se o le tofiga lava o le Taitaifono lea e vevesi ai. O le tofiga lava o le Taitaifono. Ia o le a vevesi i lena tofiga. O le a vevesi i lena tofiga. O lea e maua i faamaumauga e te le o lalago oe ia i le poloketi. Ia o le a fia Taitaifono la pe afai e le o fia lalago i le poloketi. O le matuai offside capsai mate, o a le upu atoa lena matuai offside capsai mate ta o le mea. Tagofi o koe faavasega ifo po o le a le saoga o lena mea. O le matuai offside upside down le mea pe a ou tago e fika. Lo'u fia Taitaifono, a o kekekee. O kaka fia lae. Sa o le fafafine, e! O le a lena? Ioe. Ioe, e le, o le fafafine mai oe Faasaleleaga 2. Mai, e! O le a lena? O le a lena? O le a fai ai fea? Ioe. Afai e keke'e, a o le a le mea e le fia alu saofai? E ka fio lae lava. Lea la o le a omai le itumalo taeao. Faafetai lava i le pulega a alii ma faipule, faafetai matai. Ioe. Faafetai faalauaitele atu i matai uma o lo o lalago. A ua le active mai le faipule, a o le e ola mai lo latou finagalo. Ioe, o ai se isi a le fia fai manuia i manuia lea. Ne i mea ane foi ua i ai se manatu ua ala ona omai ona o le fia fai tupe. Tatou te fia fai tupe uma lava. A o le fesili, o i ai ni au tupe e te alu e tufa i le itumalo? O outou nei e faalavelavea le omai o le itumalo e feiloai ma le faigamalo, o i ai ni tou tupe? E i ai ni tou tupe e tufa i le itumalo? O le a le tali? Nuo. O le a lona tauga? O le no. Nuo no. Ia, a faapea o le a se tauga o le nuo a o le no. Ioe. Maua mai le tala i nai tama ma tinā matutua na matou toe foi ananei le afiafi. Fai mai, e Kota, se o ke fai atu o lou faikakala. Ioe, o le mea lena ua i ai si o matou itumalo, ua matou fiafia lava. Ua moni mai foi le faafetai a nai tama ma tinā matutua. Ia ua alu ake le afiafi, se ua tiga loka fia moe a ua pisi laka telefoni i loo matutua. Ua kai faapea le pato po o ai tamai kege e vili mai a o lea o loo matutua mea nei e tavili mai. Fai mai, e, faafetai ia te outou ma outou polokalame, faafetai atu tautai ae ma nai tamalii uma o fai polokalame, faafetai ia Savea, faafetai atu ia te outou Tuilaepa, ioe, le tou lagalaga, lea ua faaulufale outou finagalo i aai ma finagalo o si o latou itumalo, lea ua mafua ai lenei faamoemoe e tupu taeao. Faafetai foi i le sa avea ma faipule i le Paeaiga talu ai, lea ua avea nei ma Taitaifono mo le itumalo Faasaleleaga Nu.2, le afioga ia Magele Sekati. Ia, e tele lava tala na fai i sia tamalii. Na oo lava le faaleaga, faaleaga lava ia e si ona itumalo, ona o le a? Ia, lea ua toe malama ifo nei ia ta taulelei. Lea ua toe faalogoina le upu lea i totonu o le itumalo Faasaleleaga 2. Fai mai, e Kota, fai atu, a, e a se tala? Ua matou talanoaga ia ma lou matua sole, e. Fai atu o le faalavelave o nei lou matutua sole i au feau. Mai Kota, fai atu au nei. Io, se pei ua toe valaau ta ita e le Atua. Pei o le valaauga e le Atua o Noa. Noa! Noa! Fai mai Noa, o au lenei le Atua e. Sauni e i le i'a lea o le a tapena e alu atu e folo oe. Ioe, Noa, a maea ona folo oe e le i'a ona e sau loa laia lea e fau le vaa. Ioe. Ioe. O le tulaga lena. Ioe. Ia, ae o le tulaga ia i le tulaga e pei ona i ai ia le faamoemoe lea mo le aso a taeao. Lagona le fiafia. Ia o le a ea le mea o le a matou manuia ai matou ae le manuia si o tatou, nai o tatou aiga. Ia Faasaleleaga 2 o le aiga ia tatou uma i Samoa. Ioe. Po o le a lo tatou feeseeseaiga i manatu, a oo loa i mea e lufilufi ai manuia mo tagata uma, tatou te o foi lalago. O le mea lena na matou tapisa atu ai. Ioe. Ai a faapea ia le afioga i le sui usufono, le tama ia Vaelua, ai o faapea sona finagalo, po o le a le matou feau. O le agaga lea ia te oe le tama, i lau afioga i le sui usufono. E leai se agaga e matou te le lalago i lou tulai mai. O le faaiuga lea a le itumalo e te tulai mai. A o le agaga ia matou, se se i o matou fesoasoani atu i lou tulai mai, fai se mea lelei mo le tatou itumalo Faasaleleaga Nu.2. Ia, faafetai nai nei tamalii na faatulagaina lenei faamoemoe mo le aso a taeao. Ioe. Taeao la, ia a faapea o i ai se Faasaleleaga 2 o mafuta mai o lo o aumau i Tumua nei, ia a maua se avanoa taeao, ia tatou feiloai i le maota o le Toa Salamasina. Tatou o e molimauina le feiloaiga a le afioga i le Palemia, ia ma le afioaga foi ia po o le itumalo Faasaleleaga Nu.2, ia i le tulaga o le a tatala ai manuia. Ioe, tatala ai manuia. Ia o lenei alii o le a oo le vaa o Noa alii, oi o le a oo le vaa o Iona i o alii, a o lenei faatoa tatala manuia. Aua o le mea moni lava ia o lea ua foi, ua tavaa Iona ae folo e le i'a Noa. Ioe, tatou alo ai i lena mea mo lenei taimi, se i fai foi ni teuteuga. A o le tulaga lena, tatou ave laia o le faafetai i le Atua, faafetai i le Atua ua faaali lou ua faaali le malamalama, ua faaali foi ia le matagofie o lou alofa ma lou agalelei ia i si o matou atunuu aemaise si o matou itumalo ia o Faasaleleaga Nu.2. Ia i ai pea au faamanuiaga i luga o le itumalo i le pulega a alii ma faipule, ia o nai faafeagaiga o auauna totofi i so o se fatafaitaulaga. Ia, e i ai foi au faamanuiaga i luga o le afioga i le sui usufono, ioe, ia, o a lava ni vaivaiga o i ai, ia, ia faapupula e lau afio, oe le tama, ia, lona malamalama ina ia maua ai pea le tonu aua le limataitaiina, ia, ma le faatinoina o ona tiute, ia, aua lava se manuia mo le itumalo o Faasaleleaga Nu.2. Uma Faasaleleaga numera 2, Vaai. Ku isi mea ia ka ko kana ko i ka. Vaai, o le mea nei, momoli le faamalo i le ofisa o le Falepulega o le Suavai. O le mea nei, o lele faatoa pao mai le paipa ua ola. Ioe, lele faatoa tatagi mai o ngā umu o le paipa ua sua mai. Tele lava si afaina o matou i le aso atoa lenei ona o le tulaga i le galuega na faia a le Ofisa o le Vai, le Pulega o le Suavai, i gauta i Nuu. Lea na pe atoa ai lava Vaitele e tau i Leulumoega, i Ofe Lapopoa. O le tulaga lava ia, afai na silafia e le aiga po o le kamupani lea na tuu le latou masini i o, aua o i ina tonu lava na tuu ai le masini lea na fai ai le galuega a le aiga le la. Se faamolemole, a iloa loa ua, e te lagona, po o le a le tele o le masini, e te lagona i ou tino se mea na pa i lalo. Na e iloa laia lea, ua tae le ofe malosi a le Malo. Faamolemole la, ia logo, vave logo le Ofisa o le Suavai. Ia vaai le mea lea, ma te uso atu ma le matou aiga le la ma te o ma te kolegi i o i luga o le mauga. Sole, ua oo mai gatai i le ia matou i fono faavae a Faleula ia le tafe le vai. Ma piipii atu lava le faapea, oi, faapea ua tai fetau ia ma se fale o se aiga ua tafea mai le vai. Ioe, ae ma o atuga, o autafa tonu lava o le fale o le afioga i le Minisita, tusa o lona tuaoi. Le afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina ia Vaaoao Alofipo, lea e pa ai le vai lea, le paipa lea. Ia a ua i ai loa ma le taavale a le suavai analeila. Vaavaai la i le taeao, mai le taeao e oo mai nei, e le laitiiti le galuega. Ae faafetai, vaai, ou te iloa na o nai tama na malolo. Ou te toe pasi mai, ua toe foi mai ia isi taavale na o e piki mai nai isi tama faigaluega a le Ofisa o le Vai. Ioe, ae aua le aso malolo lenei. Ia, ae faamalo faafetai i le Pulega o le Suavai, ua outou faia lava mea silisili ma outou tauleleia ai. Faafetai i la outou tautua. Ia, i si o tatou atunuu, ua mafai ona toe faaolaina le suavai. Ia lele, o ka faapea ai foi la ka moe ma le faaletonu. Ioe, ae viia, viia le Atua. Ioe, o lea foi la o le a tatou o atu i le vai ma o tatou faasee i luga o le suavai. Ioe, vai, la tatou talanoa e faauma a tatou mataupu. O le mataupu i le pei ona saunoa ai le Afioga i le Palemia i le faatalanoaga ma le tama, e faaigoa e matou nei i Samoa, o le tama lapoa. Ia Tapuala, le Afioga ia Tapuala Oloapu, o le fofoga o le polokalame o le feiloaiga po o le fofola le fala ma le Afioga i le Palemia. O lea la, na maua ai le manaia ia o le faamalamalamaga i le Afioga i le Palemia o lona oo atu i si ona afioaga o Falelatai. Ioe, tulou lava le paia o le afioaga, ia, po o le itumalo foi o Falelatai. Ia, lea na faamalamalama manino faapupula ai e le Afioga i le Palemia le tulaga i le valaau mai o le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, ia, i le tulaga i le oo atu i le latou faigalotu, ia, ia. Ae oo atu, e ese ai ma le mataupu la e tau mogomogo mai. O le mea moni lava ia, lea na i ai le sui usufono o Falelatai i i, le Afioga i le sui usufono. O le fesili, aua o le sui usufono lea, o lea e i ai le Vaega Faaupufai na faapolokalameina le tailua paeaiga o Le Ao o le Malo. Ioe. O ai na faia le mea lena? E le i faia e le faigamalo lea ua i ai nei a le Laululilemalietoa. Ioe. Na fai lava e le taimi o le HRPP, tulou lava. Na fai lava i le taimi o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, ka e uma loa le lua paeaiga a Le Ao o le Malo, lea na uma loa le lua paeaiga a Tupuola Efi, Tupua, uma loa. Ae faasee atu ia le Tama Tauaana, le Afioga ia Tuimalealiifano. Ia, o le paeaiga mulimuli foi la lea a sina toeaina, po o sia tama aiga, uma foi. A o lea ua tatalo mai, aua o le mea pito sili lea na fesili i le mafaufau. Na fai lava la ma le taumatega le mea foi lele, na o lava Falelatai ma lo latou mautinoa, e le sao mai le Vaega Faaupufai a Laauli e avea ma taitai i le Malo. E le sao mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e taitaia le atunuu. O le mea moni lena. Pe a fua i ai i le le talia ai o le oo atu, ioe, i le, o le le oo atu, o le alu atu o le savali i road show a le FAST, ae teena mai e le nuu o le Afioga i le Alii Palemia. Lea manino lava saunoaga a le Afioga i le Alii Palemia. O lona nuu lea na ola ai. Ioe, o le tagata na faamatala ia te au le tulaga lea, o Misa Mati le Pule. E na te manatua la aso i le, i le laitiiti o, taimi o le laitiiti, taimi o le talavou. Ese lou fia faalogologo ma e maligi atu loimata pe a faamatala nei e Mati ia te au le tulaga lea. I le latou mafutaga ma le Afioga i le Alii Palemia, mai lava a o laiti a o feola i Falelatai. Ae alu atu le tulaga i le savali a le Faatuatua i le Atua Samoa, ae teena. O le mea pito sili na taliagata, afai ua teena ni faiga faapolokiki i totonu o le itumalo, sa le tatau lava ona talia ni road show. Ioe. Ae i le manino foi o mea, afai e talia, a faapea ua teena isi Vaega Faaupufai, talia la na o le HRPP, aua o le latou sui lea. Ae e lagona lava, e oo lava i lenei taimi pe a tatou toe tomanatu ai, na tutulu lava, ioe. Na tutulu lava le Afioga i le Laaulialemalietoa ina ua le talia ia e lona nuu o Falelatai. Ioe, na matuai tutulu lava si tamalii. A o lea la ua valaaulia mai i lenei taimi, ae faatoai ane le mataupu, tulou lava le tama aiga le Afioga i Le Ao Mamalu o si o tatou Malo. O le mataupu lea. E le o se mataupu lea e talanoaina, e moni le saunoaga a le Afioga i le Alii Palemia. E le o se mataupu lea e ono talanoaina i tua i o i le fonotaga ma le, ma le nuu. E le o se mataupu lea e talanoa ai. Ioe. O le mataupu lava ia na alu atu ai le, o le mataupu lava ia i osigafeagaiga ma le Ekalesia ma tulaga faapena. Ae le i alu atu i se mataupu faapea, o le mataupu lea, manino ia o le saunoaga a le Afioga i le Alii Palemia, o le tofi foi o le Ao Mamalu o le Malo, e le se tofi o Falelatai, tulou lava. O le tofi a le atunuu atoa. Sa tatau ona faatoai e le afioaga i le latou sui faipule. Leaga o le latou sui faipule e i i le Vaega Faaupufai sa faua le Tulafono, e uma loa le lua paeaiga po o le lua nofoaiga a le Ao o le Malo, uma. Uma loa tusa e 10 tausaga. Ioe. Ia, a o le uiga lena o le faamatalaga. Talofa e. E sese le mea lea na faatulaga ai le mea lea. E sese. Ia aemaise, o lea ua faalogologo uma ai le lalolagi aua o lea na pue solo mai i luga. O le finagalo lava ia o le Afioga i le Alii Palemia, i lona tulai mai, e na te le faia lava se mea piopio. E le faia lava e le Laaulialemalietoa se mea piopio. Savali lava i le ala o mea. O afai lava o le Tulafono e uma le lua nofoaiga, talofa e nai tama aiga. O ai tatou te sa'i ai? Tatou te sa'i i le vaega na faia le Tulafono. Po o le a lo tatou alolofa i nai tama aiga, e tatou te tilotilo o ai na faia le Tulafono. Uma loa le lua nofoaiga, uma. Uma loa le lua nofoaiga, uma. Ia pei o le tulaga lena. Pei o le tulaga lena. E le matagofie le... Ia, la i ai le latou faipule la e seei i le Vaega Faaupufai e puipuia ia tautagata o i latou tonu lava ia. Se i toe fesili i ai, o le a ea le saoga o le mea lea e i ai le tatou Tulafono lea mo le Afioga i le Ao Mamalu o le tatou Malo, po o le Afioga i le Tama Aiga. Ia ona faamalamalama ane laia lea. Ia, a o le mea lea e i ai nei, oka, ia lenei alii sole, o le a fai makilatila mai lava nei mea ua faalogologo le lalolagi. Ia e le taitai ona finagalo le Palemia e faia e ia se tonu o le mea lea. Pulega lelei lava ia, ua i ai le tulaga o le a talanoa, faatulaga o le a le laasaga i ai. A o le mea lena lea e i ai nei. Uma lava le lua nofoaiga, uma i le tofiga lea o le Ao Mamalu o le Malo. Ia, O le mataupu mulimuli, o le tulaga e pei ona lalafo ai foi ia le sui o si o matou itumalo o Faleata Nu.3, ua sa'i ai ma ua i ai le tulaga foi lele ua ia le, ua ia le taliaina le faaiuga a le Faamasinoga. Afai la o lea e pese ua mamā mai la ia i i ona ua faamaonia moliaga o Samuelu. O le fesili, o le a la le mea la e sa'i ai fua? O le a le mea la e sa'i ai fua? Lona uiga, o le mea lea e te mafaufau ai ia faamaonia moliaga o Laauli. O le mea lea sa e mafaufau i le faaiuga e aumai. Afai lea ua o le tou pito ma pepese, ua mamā, ua mamā mai la ia, o ai foi le igoa e masani ona tau mai e tagata. Ae aisea ua e le talia ai la le faaiuga a le Faamasinoga pe afai o le tou pese lea ua e mamā? Afai o lea ua faataele oe e le tou e le tou supporters, ua e mamā, o le a la le mea o le a ala ai ona e toe palapala fua ma soona lalafo i le Faamasinoga? Ioe. A o lafoga foi faapea na fai i le Faamasinoga Maualuga, le Afioga i le Faamasino Sili, o i foi lea na ala ai ona molia i le faalemigao i le Faamasinoga. O i lea na molia ai ma faamaonia. E ao ona faamanino upu ia. Molia ma faamaonia moliaga o le faalemigao, contempt of court, i luma o le Faamasinoga Apili. Ioe. O le mea moni lava ia, a na leai le agreement foi lea lea na vevesi ai, a, a na leai le maliega lena, e falepuipui uma. Ioe. A na leai foi le amanaia e le Faamasinoga o le tautua a le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi i lona taimi o avea ai ma, ma Palemia o le Malo o Samoa. A na leai la le tautua, aua e le i amanaia e le Faamasinoga se tautua a le faipule. Na o le afioga po o le Susuga a Tuilaepa na amanaia lana tautua, lea na mafua ai ona faapafala se faaiuga falepuipui i le mataupu lenei. Tusa la, o lea na laki atu le isi vaega, ona o le Susuga ia Tuilaepa. Tuu atu i ai ma le Harmony Agreement, le maliega lea na i ai. Ave i tua mataupu o le Faatuatua i le Atua Samoa, ave i tua ma mataupu o le HRPP e faasaga i le FAST. O le Harmony Agreement lena. Ioe. Le pei ona i ai le mataupu le la. A o lea foi ua toe lalafo i le Faamasinoga Faaitumalo le Afioga i le Tamaitai Faamasino. O le manatu ea o nei tagata, o le a ea le fuaga lea e fua ai le Faamasinoga? E ese le Faamasino o le Faamasinoga Maualuga, ese le maualuga lea e i ai le Faamasinoga Faaitumalo. Ka fio la e pei ua avea le maualuga o le tofi faipule ma mea foi lea ua i ai le manatu ua sili atu foi ia ma le Tulafono. E faaikeeke lava se matou lafoga e fai i le Faamasinoga ona e tumu matou i le ava. A i ai ni o matou manatu e faaalia, e faaali lava ma le ava ma le faaeteete. Ae a le mea lea e i ai nei? Oka. Malosi tele le faasausili. A o ai le igoa lea e toso atu ai? O si o matou itumalo. Faleata. Ioe. E le faapea e faleata oe. A, ae fale video matou. Vaai. Mai a Une ma Manuleleua i Vaimoso, seia paia a Ale ma Ulu i Puipaa ma Toamua, Faleata lena. Ua faanumera nei, a o le mea lava ia, tasi lava mai ai o e tau i. Mai ai o e tau i. I lou talitonuga, se i tau fai ma se manatu mai ia matou. Ioe, e le faapea e faleata oe ae ae faletifaga matou. Leai. E toto'o atu le toto o le faleata lea i lo le faleata lena. Ae aua le manatu faapea, a, leaga ua faleata oe ae faletifaga matou. Leai. Se i alofa mai, alofa mai ma manatu mai i le matou tapuaiga. Po o le a lava le eseesega, le fesuisuiaiga o lenei soifuaga i Vaega Faaupufai, ae o lo o matou lalago pea, ona o le a? Ia lelei lo tatou itumalo. Ia lelei mea uma o lo tatou itumalo. E le o i ai se agaga, ioe, i le tulaga e pei ona i ai a mea ua i ai se matou faasausili pe a. Ae a ova foi, ua le manaia. Ua le manaia pe a ova. Ae alofa mai ma manatu mai i le tapuaiga a si o tatou itumalo. Aua ne i e manatu o se mea a lou aiga. Aua ne i e manatu o se mea a oe, le tofi faipule o le itumalo. Momoli le faafetai i le tatou kamupani o le Moatoga, ia i le lagolagosua i le tatou polokalame i lenei afiafi i le faletalimalo, ia ae le gata i lea o auaunaga o le tatou auaunaga o le tatou meafale, ia ma le tele o tatou auaunaga, na ua i luga uma o le tatou upega tafailagi. Faafetai tele foi i si o tatou atunuu le tuu mai o le tou taimi taua tatou te mafuta ai i luga o le tatou polokalame. Se gagana ua le tautamalii, se gagana ua paopapa i lau faafogafoga, ia malilie poto lava le tautai, ia e i ai lava le taimi e le atoa i le liu o lona vaa. Ia pe i ai foi le taimi e alu atu ai faatau mai le taui'a i le aualatele ae sau ae mamo mai le loukoli ulu. Agalelei le Atua i faigamalologa a si o tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. Agalelei le Atua i tapuaiga foi e nai o tatou tama ma tina matutua le aiga Sa Levi, ia aemaise ia le malologa foi a nai alo ma fanau i lenei vaiaso ma le vaiaso fou, ia mai aoga. Ia vaai le fanau fai a tou meaaoga. Na ua aumai e nai faiaoga i luga a tou meaaoga tou te galulue atu ai i totonu o aiga. Ia faamanuia le Atua i le si o tatou atunuu. Faamanuia foi le Atua i le faamoemoe o Faasaleleaga numera 2, ia i le aso a taeao. Ia maua le filemu o le Atua, ia e soa ai le pule, maua se, ia toe foi si o tatou itumalo, ia ma se tala fiafia, faatali mai si o tatou itumalo. Kau atu loa fai loa le tatou papa kiukele, a, tatou fiafia ai ua talia, ia ma ua uma ai ma lea mea o lo o vevesi ai. Ia na omai lava lea o le suegatupe lea, le vaai po o fea le faamasinoga e o e ave i ai. A, a o lea ua uma ona soa le pule i le va o le tatou itumalo ma le faigamalo. Alofa tele mo si o tatou atunuu, faafetai le faatasi mai, faasoifua ia.